محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Syiarus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdus Somad Palembani, kita niatkan bagi yang berhadir di dalam ini majelis, sengaja aku menuntut ilmu agama karena Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan niat karena Allah Ta'ala itu mudahan diampuni segala dosa kita, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, juga seluruh muslimin wal muslimat, juga mudah-mudahan dengan berkah majelis ilmu, dengan berkah majelisnya Rasulullah yang dibaca, yang dikisahkan tentang ilmunya Rasulullah, mudah-mudahan kita semua selamat dunia, selamat kita di akhirah, mendapat keridhaannya Allah Ta'ala di dunia nanti atau nanti juga di akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihima nawa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin
radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Dan lagi telah berkata Sayyidi Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirruh. Wakila inna Jibril alaihi salam idza nazala minas sama lailatul qadri la yada'u ahadan minan nas illa sallama alaihi wa safahahu wa alamatu dzalika ikshi'raru jildih wa taraqiqu qalbih wa tadmi'u ainaih. Dan dikata orang telah berkata setengah ulama, ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, bahwasanya malaikat Jibril alaihi salatu wassalam apabila ia turun di malam Lailatul Qadar itu daripada langit ke dalam ini dunia, maka tiada meninggalkan ia akan seseorang daripada manusia melainkan memberi salam, mengucapkan salam ia atas itu orang, dan berjabat tangan ia atas itu orang. Dan salah satu tandanya, alamatnya, orang yang sudah berjabat tangan, orang yang sudah mendapat salamnya Jibril, yang demikian itu akan gemetar segala kulit tubuhnya dan pasti lembut hatinya dan terbit sering air matanya. Itulah dia. Nah, jadi ini malam kita sedikit membahas di dalam kitab Siyarus Salikin tentang masalah tentang ketentuan malam Lailatul Qadar. Yang tadi sudah dikisahkan, sudah diceritakan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang sudah kita tahu seberataan bahwa Sidin ini wali Allah Ta'ala, yang kita juga kenal bahwa beliau itu Sultanul Aulia, rajanya para wali. Nah, Sidin Syekh Abdul Qadir Jailani ini meriwayatkan akan hadis. Nah, hadis yang ini yang kita baca tadi. Nah, itu ujar Sidin. Jadi ujar Sidin, amun malam Lailatul Qadar Jibril turun ke dunia ini, disalaminya itu orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar dan dijabat tangan itu orang. Nah, tandanya orang yang sudah berjabat tangan, orang yang sudah diberi salamnya itu kulitnya bergetar, tubuhnya bergetar. Itu salah satunya itu, dan hatinya lembut. Hati lembut. Ada yang mengatakan setengah ulama cirinya hati itu orang lembut, bahwasanya apabila dikisahkan tentang kisah-kisah Allah Ta'ala, hatinya itu tersentuh. Apa jalan yang di dalam Al-Quran itu, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, apabila disebutkan dengan asma-asma Allah Ta'ala, disebutkan kehebatan, keagungan, kebesarannya Allah Ta'ala, wajilat qulubuhum, bergetar hatinya, bergetar hatinya, masuk asma itu ke dalam hati orang itu, sampai-sampai inya bisa menangis, sampai-sampai kayak itu. Nah, kalau itu orang sudah nang kayak itu, hatinya masuk, bergetar dan lembut itu hati, boleh jadi itu orang pernah disalami, diberi salam oleh Sayyidina Jibril, diberi salam oleh malaikat Jibril. Nah, itu yang mengata tadi siapa pian? Syekh Abdul Qadir Jailani. Sidin mengata pun kada sembarangan. Sidin mengata pun memakai hadis. Nah, di dalam kitab Al-Guniyah, itu kitab Sidin yang Sidin karang. Yang mengarang itu Syekh Abdul Qadir Jailani lah kitab itu.
Jadi untung mana kita malam ini nah seakan-akannya ya kalau pada hakikatnya kita dipadahi, diajarkan, kita dididik lawan Syekh Abdul Qadir Jailani syukur benar. Ilmu sidin kita dipadahi diberi ilmu lawan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Udah gampang-gampang. Jadi malam ini guru kita seberataan Sultanul Aulia ya kalian. Jadi muridnya apa? Wali kah? Waloh kah? Nah itu aja lagi tinggal. Mudah-mudahan kada wala gitu nah mudah-mudahan ya kalau lah ya, nyejar kisah lah biar nangaran kitab-kitab ini nih munnya itu kitab masalah tentang ilmu agama, apapun yang kita baca itu atau perkataan siapapun yang kita baca. Jadi contoh jika ini perkataannya Syekh Abdul Qadir Jailani, rohaniyahnya sidin itu ada di antara kita ini. Nah, seandainya contoh nang lain pula, seandainya itu Imam Ar-Rafi'i, Imam Samman Al-Madani, Syekh Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, semuanya kita baca itu perkataannya. Nah, itu hadir juga sidinnya di sini. Cuman kadang kita nang kadang melihat. Nah, itu Jepang. Kemungkinan si hatinya kita masih kadang hati kita masih kada lagi tarang. Jadi kita kadang melihat. Ya sepaling kurangnya ujar guru tandanya kita mentasdik percaya barang dulu sepaling kurangnya. Jangan mengaras. Inggih aja modal satu nuntut ilmu hendak sukses inggih. Itu aja modalnya. Kada ada nang lain. Amunnya melawan tataharusan kada mau sukses penuntut ilmu agama apalagi melawan ya kalau lah kada mungkin kada mungkin berhasil. Kada ada kisah berhasil. Maka pulang di dalam kitab Ta'alimut Ta'alim dikisahkan ciri orang yang bagus akhlaknya itu akan bagus kena ilmu dan amalnya. Tetapi amun akhlaknya kada baik, kada bagus, salah satunya akhlak yang kada bagus itu melawan atau kada menerima atau kada mempercayai atau ada keraguan. Nah, seandainya inya paham dengan ilmu tapi inya bisa kada mengamalkan karena apa? Akhlaknya kada ada. Nah itu di dalam kitab Ta'alimul Ta'alimul Muta'allim. Nah itu ya kalau biar mudah-mudahan kita seberataan ini paham ya Allah, mudah-mudahan insyaallah Qadir Jailani. Nah pandai-pandai ya kalau kita memandang, pandai-pandai kita bujur-bujur menyaksikan dengan kesaksian yang bujur-bujur kesaksian bahwa yang berhadap lawan kita sekarang Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Nah itu paham ini kitab sidin apa aja Sidina Umar Abdulun Ni'mah ba'dal Islam jalisus salih. Sepaling ganal, sepaling abdolnya nikmat setelah orang masuk Islam yaitu duduk dengan orang nang soleh. Selalu duduk dengan orang nang soleh. Salah satunya yang ini duduk kita dengan membaca kitab orang nang soleh. Itu salah satunya. Nah jadi boleh kita katakan sekarang kita duduk dengan orang nang soleh. Bahkan kada gampang-gampang. Siapa nang kita duduk ini? Siapa nang kita berhadap sekarang? Sultanul Aulia. Nanti kisahkan dalam kitab nang lain pulang apa ujar walau sebentarnya tuh kita duduk kepada wali Allah Ta'ala sekadar memecah telur itu sama kita beribadat seumur hidup. Ada yang mengatakan lebih abdol daripada kita beribadat seumur hidup. Nah kita kada jadi wali. Nah itu Nah, apalagi itulah kita wali, kita duduk pulang di wadah orang nang soleh, gondolnya luar biasa faedahnya tak? Faedahnya luar biasa, keampunan dapat, keridhaan Tuhan dapat, aman nam sudah. Jajar guru baharilah biar dikisahkan dalam kitab nang lain. Semua ibadat itu nang kita cari itu satu, jenang paling tinggi apa? Keridhaan Allah Ta'ala. Allah tuh jaka ridho sudah, Allah tuh jaka senang sudah. Lawan di kita nih apa nang kita kerja tuh sudah dimaafkan lawan sidin. Selamat dunia lebih lagi nanti selamat di akhirat. Itu nang kita cari. Ya kalau lah itu nang kita cari.
kesenangan Tuhan kita, ada kesenangan Dajjal, ada kesenangan iblis. Tuhan kita yang kita cari kesenangan itu. Di dunia ampun sidin ya kalau lah biar. Di dunia ini ampun Allah Ta'ala yakin ya kalau biar. Yang kita duduk, yang kita berbaju, bisa duit, bisa macam-macam. Nah itu ampun sidin. Ampun Allah Ta'ala. Nah kayak panyamannya kita sekarang sudah bersyukur dengan itu kan. Dunia tuh masih belum lagi akhirat, belum lagi surga, belum lagi rasa kita baca cinta lawan Allah Ta'ala tuh belum lagi diberi mungkin. Nah itu namun sudah dibarinya kalah surga, apalagi ini dunia. Dunia tuh dibanding sembahyang 2 rakaat sunnah subuh kalah isi dunia nih. Dunia dan isinya dibanding sembahyang sunnah subuh kalah. Kada ada papanya dunia nih. 2 rakaat sunnah subuh. Maka di dalam kitab orang-orang nang ahli sufi mengata, ujar sidin jangankan 2 rakaat, 1 rakaat sembahyang aja apabila hadir hatinya, khusyuknya, yakin inyalon Allah Ta'ala tuh memandang, menyaksikan, kalah itu dunia. Jangankan dunia, akhirat gini enggak lah. Karena asyik di dalam sembahyang. Sembahyang tuh asyik. Sembahyang tuh mi'rajul mukmin ya kalau pian. Itu keluar biasaannya sembahyang. Nah jadi kita bersyukur ini malam syukur malam ini kita bisa membaca kitab Siyarus Salikin yang di dalamnya perkataannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu karena di dalam sini ada pulang perkataan ulama-ulama yang lain pulang karena kada lawas Rasulullah yang berkata, ada lawas karena Imam Ghazali pulang berkata, ada lawas yang lain-lain. Nah itu seberatan keberkahan aja tuh dibati Tuhan tuh. Itu keberkahan lanjut terusan sampai mati kena. Jadi ujar Guru Bahari, karena kita orang yang menuntut ilmu ini dua diberi makam. Ada diberi makam melebihi takut tuh melebihi daripada harap. Ada juga yang satunya, nang harap itu nang banyak daripada takut. Keduanya tuh bagus berataan. Nah tetapinya yang keduanya tadi dipastikan, disangkakan oleh ulama-ulama tasawuf itu masuk karena ke dalam keridaannya Allah Ta'ala. Nah itu ya kalau biar kehebatannya di situ. Jadi tenang-tenang aja, santai. Kita nang jadi penuntut ilmu ini santai aja. Jangan mencari dunia santai, itu santai aja. Jangan terlalu gerusa-gerusu, santai aja. Jangan terlalu dipikirkan. Makan aja, minum aja insya Allah. Ini kadang hendak guring itu dipikirkan lah. Apa dipikirkan? Ngalihi dipikirkan ya, tapi kada bangkai buhan biani memikirkan amal ya. Kalau esok aku kayak apa amalku baguskah kadakah, esok bertambah ke amalku kadakah, pastinya kayak itu kalau buhan biani. Kada mikirkan esok kayak apa usaha, kayak apa makan kadakah itu ya. Kalau lah kada ya, kalau tenang ya. Orang yang menuntut ilmu agama ini rezeki dijamin lawan Allah Ta'ala. Nah itu nang memadahkan itu orang nang kada pernah salah. Orang nang kada pernah badusta. Siapa? Rasulullah nang madahkan itu. Apa aja sidin? Talabul ilm takaffalallahu ta'ala birizki. Orang nang menuntut ilmu agama, menuntut orang nang benar hati, kuat untuk menuntut, untuk mencari ilmu, tapi karena beramal, tapi karena Allah Ta'ala, Tuhan jamin rezekinya. Maka nang rezeki nang dijamin ini bukan hanya dunia, akhirat juga. Sampai ke anak cucunya sampai ke anak cucu sudah terbukti yang dikisahkan oleh Rasulullah itu. Contohnya inilah contoh nang paling banyak nang orang melihat buktinya tuh satu, yaitu guru sekumpul tuh coba kita lihat di sini. Ayo. Dunianya luar biasa, akhiratnya luar biasa. Itu salah satu bukti orang yang benar dalam menuntut ilmu agama. Nah seandainya kita hendak juga buktikan kuat ya, kalau kuat bujur bukti akan bukti akan apa aja semalam dalam kitab Ta'limut Ta'alim. Syaratnya penuntut ilmu tuh 6 lah ya, kalau rajin ya, kalau boongkos ya, kalau jangan mikirkan masalah dunia ya, kalau
harus cerdas. Ada boleh bakawan nang pamalas, kita boleh. Jangan lakon bakawan nang pamalas, apalagi bakawan lawan orang nang hobi dengan dunia, jatuh lalu dengan kasihan. Jatuh kasihan. Jangan ya kalak, jangan kayak itu. Jangan. Jadi kita mudah-mudahan aja telah dengan berkat dibaca kitab ini, nah mudah-mudahan sambil-sambil nang kita nang dahulunya kurang baik, mudah-mudahan berbaik-baik sedikit ya. Kalau sudah berbaik-baik sedikit, mudah-mudahan lebih baik lagi, mudah-mudahan kayak itu. Mudah-mudahan ya Allah insyaallah. Nah kayak ini malam kita mempelajari tentang masalah Lailatul Qadar ya kalau lah. Nah Lailatul Qadar sudah dikisahkan semalam. Apa ujar? Malaikat Jibril dan malaikat yang di sisi Sidratil Muntaha. Itulah. Malaikat yang di sisi Sidratil Muntaha. Jika bahasa kita itu Sidratil Muntaha. Nah di situ ada malaikat. Nah malaikat yang di situ lawan Jibril, mereka turun ke bumi. Apa tugasnya turun? Hendak membagikan al-wilayatun min nurin. Itulah ya. Itu nang dibagi. Apa tadi al-wilayatun? Al-wilayatun itu karamat. Bahasa kita nyak itu juga. Karamat kemuliaan nang dibagiakan lawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu apabila sampai kepada orang yang dibagiakan, masuk ke dalam hatinya, dua ini mendapat. Dua dapat apa itu? Maghfirah wa lawan ar-ridwan. Itu ampunan lawan keridhaan Tuhan. Itu bagusnya. Amun ridhonya dapat uma-uma. Itu nang dicari oleh guru-guru kita bahari itu. Itu nangnya bagi. Sampai-sampai dikisahkan pulang di dalam ini kitab semalam apa ujar. Sudah nih dibagiakannya. Tuntung dibagiakannya malaikat Jibril dan malaikat di sisi Sidratil Muntaha itu naik sudah ke atas karena waktu sudah selesai dah. Waktu fajar sudah sampai, subuh sudah naik mereka itu ke atas ke langit dunia. Nah di langit dunia itu ada penjaganya malaikat juga. Sampai ditanya oleh penjaga malaikat, kemana ikam tadi wahai malaikat Jibril? Kan lawan kawan ikam nang malaikat di sisi Sidratil Muntaha ditanyainya. Jadi dijawab oleh Sayyidina Jibril, kami tadi mantuk, kami tadi barusan membagi-bagi al-wilayah kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kada pernah dibagi kepada umat yang lain. Apa itu? Keridhaan Allah lawan keampunan Allah Ta'ala. Itu. Dan yang dibagi itu kada satu aja, nang dapat itu kada seikung, ada satu orang, banyak yang dapat itu. Nah, itulah yang harus dipahami masalah Lailatul Qadar. Jadi orang yang didapati Lailatul Qadar bukan satu orang, banyak itu orang. Nah, cuman berbeda pendapat apakah disalami atau kada. Itulah beda pendapatnya di situ. Atau dielanginya aja bisa. Jadi bisa disalaminya, bisa dijabat tangannya, bisa juga dielanginya aja. Itu dijangoknya aja bisa juga. Dilihatinya oh goringnya boleh inya kasihan penggorengan. Makanya jangan tapi goringnya kalau sayang. Ya Allah, tamu istimewa. Malam Lailatul Qadar ini tamunya istimewa ya Allah. Dari langit tamunya luar biasa ya. Kita aja kan usahkin gitu. Orang yang paling sugih di handil be langkah kita. Atau orang yang paling sugih di Indonesia ini nah bakhabarinya aku hendak ke rumah ya rumah kita persiapan luar biasa. Ada ini wakilnya Allah Ta'ala nang turun Jibril kan gampang. Masa kita persiapannya gak ada ya kalau lah. Harusnya persiapan tuh luar biasa sudah. Itu seharusnya. Mudah-mudahan paham nah, mudah-mudahan terbuka ya Allah. Jangan mengaras lah. Mudah-mudahan. Tapi kada bang insyaallah buat ini luar biasa beramal beribadat tuh insyaallah. Nah itu. Jadi bertakbir. Jadi sampai ke langit yang pertama apa ujar langit yang pertama, penjaga langit apa ujar masya Allah. Memuji lawan Allah Ta'ala, menyanjungnya lawan kepemurahan Allah Ta'ala. Luar biasa pian ini Tuhan. Allah luar biasa. Tuhan kami ini luar biasa kepemurahannya. Diberi kepada umat Nabi Muhammad yang kayak ini modelnya.
Iya, nang takbirnya itu nang menyanjung Allah Ta'ala. Sampai-sampai itu membawa lawan malaikat Jibril dan malaikat di sisi Sidratul Muntaha itu mengantarakan ke atas sampai ke langit ketujuh. Jadi langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit ketujuh, semua malaikat itu mengantarakan sampai ke langit ketujuh. Jadi malam itu kosong. Langit pertama kosong, langit kedua kosong, ketiga kosong, sampai ke tujuh. Kan saking megahnya itu nanam di bawah itu. Kabarnya bagus benar. Itulah bian. Ini syaratnya itu aja. Nang didapatinya apa tadi syaratnya? Asal orangnya kada junub min haram, itu kan gitu lah. Inya kada boleh dalam berdosa. Inya seandainya pernah mengerja dosa, wajib inya bertobat. Satu harus kayak itu. Jaka contoh, aku nih pengarasan, aku kada hendak lagi pengarasan jadinya. Jaka contoh, aku pernah menggawi dosa dan masih nih menggawi dosa. Nah, mulai hari itu jangan lagi menggawi dosa. Imba itu barang-barang nang mulainya berdosa tinggalkan, jangan ada di rumah. Nah itu salah satunya kayak itu. Imba itu pulang apa lagi tadi? Jangan ada anjing di rumah, jangan ada babi di rumah, jangan ada berhala nang bergambar, jangan ada itu. Nah, amun itu kada ada, hatinya sudah mulai barasi, ahli taubat sudah inya, datanginya, masuk malaikat nang tadi tuh, malaikat Jibril masuk. Di sisi Sidratul Muntaha masuk. Nah, masuk ke situ. Amun masuk apa kabar? Dapat keridaan itu orang. Dapat ampunan, kan? Itu aja syaratnya. Bukan syaratnya harus jadi wali kadalah. Bukan syaratnya harus kutub kada. Itu aja syaratnya. Kan syaratnya itu aja. Jadi kan kita gagai di rumah nih ya kalau kita bersesimpulan di rumah. Mana nang pina kada layak untuk ada di rumah, kita buang dulu ya kalau lah selama ini. Nah, ini malam berapa sudah? Malam 17 kita ini malam ya. Kalau mulai malam ini kita gagai sudah di rumah. Jangan sampai ada benda-benda yang kayak berhala. Jangan sampai ada. Sayang munnya kada masuk ya kalau biar sayang benar. Sayang. Yang kayak kita contohkan tadi juga. Orang nang paling sugih hendak beelang, mesti kita persiapan ada. Ada ini wakil Allah Ta'ala nang hendak beelang. Jangan sampai kada ada persiapan. Itu sayang lah. Sayang benar. Nah, itu tah kisah sedikit tentang masalah Lailatul Qadar. Nah itu. Jadi untung orang nang kawa beribadat di malam itu, untung luar biasa, untung benar. Habis setengah alamat, setengah tanda malamnya itu malam Lailatul Qadar adalah bahwa itu malam tiada panas dan tiada sejuk atau tiada dingin. Jadi kada panas, kada sejuk. Nah itu. Dan lagi setengah daripada tanda alamatnya itu adalah pada waktu pagi dan pada waktu pagi itu matahari sedikit cahaya atau pudar cahayanya. Itulah pian. Jadi matahari kebiasaan tuh nyarak kalau lah, munnya kada ada awan tuh nah, nyarak benar. Tapi di waktu itu pudar, matahari itu pudar. Bukan ada awan jadi guru, karena memang pudar. Karena coba-coba di janak-janaki dilihat ya pakai kacamata dulu matahari ya kalau tohok aja bangun subuh bian nih kata jam 8 bangun ya kalau insyaallah sering aja tuh menandai matahari ya kalau kalau kayak ini setengah 7, kalau kayak ini jam 7 ya kalau kadang nang jam 8 tahu tandanya kada itu aja tuh ada ya kalau. Nah itulah setengah lagi dikatakan oleh ulama dalam kitab Nanggayan apa ujar bahwa itu malam binatang itu kada ada suara. Ah itu ada yang mengatakan nang kayak itu suara binatang tuh kada ada. Nah itu ada yang madahkan kayak itu. Ada aja yang madahkan suara anjing kada ada, suara anjing nang kada ada. Nah itu aman suara ayam inya sudah mulai imba isya ada isyaratnya biasanya kayak itu ujar. Biasanya kayak itu. Dan amunnya inya ujar guru dijadikan wali Allah Ta'ala, inya sudah mulai imbah maghrib tuh bergetar sudah hati. Bergetar hatinya. Nah itu salah satu itu malam akan jadi malam Lailatul Qadar. Nah itu ya Allah biar.
Nah, lagi setengah daripada tandanya itu bahwa tiada didengar di dalam malam itu akan suara anjing. Nah, itu jadi suara anjing kadada di malam itu. Nah, kita bingung anjing kita masuk pang lah. Nah, itulah ya. Itu tanda-tanda daripada alamat turun Lailatul Qadar. Nah, mudah-mudahan kita kayak kita contoh nih hadir di majelis ilmu ini mulia juga ibadat juga tuh. Membaca kitab tuh ibadat juga sama malaman membaca kitab jadi aja juga. Sama aja belang ini nah dapat kita seberatan. Kumpul kita berataan ya kalau itu nang kita cari. Luar biasa. Maka pulang jadi kisah di dalam kitab nang lain apabila orang tuh nak didatangi malaikat nang membawa malaikat nang dikisahkan Lailatul Qadar ini tuh apa aja hajat doa kabul. Mau doa dunia kah? Mau doa akhirat kabul? Doa apa hendak pian? Doa banyak duit silahkan, banyak bini ayo silahkan kabul. Banyak bini ya Allah ya umpamanya hendak bini pulang tapi ulun ada wanita bini nang ada umpama kayak itu tuh silahkan hendak mun hendak jua tapi kada kalau lah jangan bahaya ya kalau jangan gitu budi. Karena darinya sini ada juga syaratnya hendak berbini ya kalau berbini dua nih ada sini syaratnya juga. Mending kita sampai ke syarat itu silahkan. Tapi kalau belum gak ada usah. Bunuh diri ya. Jangan. Jadi bahajat nang bagus-bagus saja ada apa-apa. Hendak banyak duit silahkan. Ya kalau pian tuh kabul. Kabul nah kayak contoh ini malam gitu. Mudahan sugih beratan gitu ya kalau sugih beratan dunia sugih kita akhirat beratan. Anak-anak kita bang sugih akan juga dunia sugih akan juga akhirat semua beratan sampai habis keturunan ya kalau sekalian gitu. Jadi kita berdoa. Ya lah, mudahan sampai ke bawah anak cucu kita orangnya alim, lagi zahid, selamat dunia, selamat akhirat, diridhai Tuhan, diampuni Tuhan sudahnya seberada. Nah itu doanya kita ya Allah biar. Mudah-mudahan kabul ya Allah, mudah-mudahan. Nah sampai sini jikin dulu lah, pian mudah-mudahan dengan berkah dibacanya kitab seorang wali Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita tergolong daripada orang yang pernah baduduk lawan Allah Ta'ala, berduduk lawan wakilnya Allah Ta'ala mudah-mudahan. Namun kita sudah ditakdirkan dinisbahkan dengan duduk dengan wakilnya Allah Ta'ala, insyaallah kita dihitung kita akan mendapatkan syafaat daripada wali Allah Ta'ala. Mudahan kita diampuni segala dosa, jiran tetangga kita, keluarga kita, bil khusus orang tua kita dan juga seluruh muslimin wal muslimat. Selamat dunia, selamat akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنما منكم